Bore yma hoffwn ni bregethu ar lyc penod 19 ac adnod 10. Eiliau sydd yn cyfarwydd i ni os ydym ddim, dysgwch nhw. Lyc 19 ac adnod 10. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Rhaid ni fwy cyfarwydd ar geiriau o'r William Morgan, canes mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Yn y Beibl, mae'n 66 llyfr. Mae yna 1,189 o benodau. Ac mae dros 31,000 o adnodau. Mae'r adnod fach yma yn rhoi crynodeb i ni o'r holl Beibl. Mae'r adnod hon yn rhoi crynodeb i ni o neges Iesu Grist i'r byd yma. Mae'n dda bod ni'n cael crynodeb yn diwedd. Crynodeb summary. Mae rhaid ni'n hoffi crynodeb yn fwy na'i gilydd. Bod does dim amser gyda ni i glywed neu ddarllen yr holl beth. Ni jyst moyn crynodeb o beth mae'n dweud i ni. Mae rhai bobl sydd yn siarad, dyn nhw ddim yn gryno. Mae rhai bobl yn dda yn beth ni'n gael wofflo. Mae gwleidyddion yn dda ar wofflo. Chi'n gwybod beth sy'n gen i, chi'n siarad ac ar ôl gwrando, i chi meddwl beth yn y byd maen nhw wedi dweud. Wedi dweud dim byd, mae'n ddaw gyda rhai pobl yn wedig gwleidyddion. Mae rhai pregethwyr yn dda iawn hefyd ar wofflo. Dydy Iesu Grist ddim yn wofflo. Mae Iesu Grist yn glir. A diolch am y geiriau hyn. Diolch bod e'n rhoi crynodeb i ni, fe ei hun. Mae fe ei hun yn gwybod beth yw neges y Beibl. Mae e'n gallu crynhoi i ni. A dyna sydd gyda ni fan hyn. Crynodeb o neges Duw i chi ac i fi y bore yma. Mae'n neges amdano fe. Mae'n neges am Iesu Grist, am yr arglwydd Iesu Grist. Yn dydy e. Mae'n dweud daeth mab y dyn, chi gyd yn gwybod. A mae Iesu Grist yn siarad am fab y dyn. Mae'n fel teitl, mae'n fel ffug enw. Mae'n defnyddio amdano fe ei hun. Felly gallwn ni gyfieithu yr adnod, gallwn ni wneud e hyd yn oed fwy cryno. Daeth Iesu Grist i geisio ac i achub y colledig. Mae'n dweud i fod e wedi dod i'r byd. Wel, ni'n gwybod hynny, fe ddaeth e'r byd. Pam? Pam ddaeth e'r byd? Dyna'r cwestiwn. Dyna'r neges. Fe ddaeth e'r byd i geisio, i gadw y colledig. Mae'n crynodeb, ond mae'n dod hefyd ar ddiwedd hanesyn sydd yn gyfarwydd i ni gyd, fel wedi dweud yn barod, ond mae'n hanesyn sydd yn egluro y neges. Mae'n crynhoi neges yr Efengil, ond mae'r hanesyn yn fel enghraifft byw i ni o'r neges a'r crynodeb. Mae'n eglureb i ni, mae'n help i ni i ddeall y neges hyfryd yma.
Ni moyn edrych gyda'n gilydd ar y geiriau. 11 gair sydd yma. Ni moyn edrych ar y geiriau yn oleini ar hanesau. Yn y gobaith, byddwn ni erbyn y diwedd yn deall. Neu yn deall yn well. Beth yw crynodeb? Neges y Beibl i ni. 3 ffyrdd sydd gyda ni. 3 gair sydd yn y testyn. Yn yr hen fersiwn, 3 ec, 3 ec sydd dan sylw. Nawr ni cadw at yr 3 ec. Gynta felly, y gair olaf sydd yn yr adnod. Ond bydd ddechreuwn ni fyna. Colledig, colledig, neu yr hynna goll asid. Yr hyn sydd wedi ei golli, lost yn Saesneg. Neges y Beibl yw fod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod i'r byd oherwydd bod rhywbeth ar goll. Bod rhywbeth wedi ei golli. Mae rhyw rai wedi ei colli. Mae neges, fel wedi dweud yn barod, amdano fe. Mae neges y Beibl am Iesu Grist ydi. Ond mae neges y Beibl hefyd am rai sydd ar goll. Mae iddyn nhw. Mae i'r colledig. Mae'n cynnwys y colledig. Mae adnodau 1 i 9 am ddyn. Am ddyn. Beth ydyn ni'n gwybod am y dyn? Zacchaeus. Wel, ni'n gwybod eitha tipyn am Zacchaeus. Ni'n gwybod bod yn iddew. Ni'n gwybod roedd e'n gasglwr trethi. Ni'n gwybod roedd e'n gyfoethog. Mwy na hynny, ni'n gwybod oedd e'n gyfoethog iawn, medd y Beibl. Gyfoethog iawn. Ni'n gwybod bod e'n fyr. Ond ni hefyd yn gwybod i fod yn ddyn pechadurus. Dyna beth mae'r bobl yn ei alw adnod 7. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud y mae wedi mynd i fwyta neu letia at ddyn pechadurus. Dyna oedd y bobl yn galw Zacchaeus. Hynny yw, dyn drwg iawn. Dyna beth maen nhw'n meddwl yn dyfe wrth dyn pechadurus. Mae'n dyn drwg iawn y Zacchaeus yma. Mae'n dweud yr un peth am wraig. Fi'n cofio hi yn dod ac yn arllwys yr enaint dros yr arglwydd Iesu Grist. Mae hi'n wraig bechadurus. Mae hi'n drwg iawn y wraig yma. Nawr, fi'n moyn i chi sylwi gyda fi beth mae Iesu Grist yn dweud. Mae Iesu Grist yn ei alw yn golledig. Oedd y bobl yn grwgnach, oedden nhw'n cwyno. Dyn ni ddim yn licio hyn. Mae e'n mynd i letia at un sydd ddim yn dda, mae'n ddrwg. Mae'n berson sydd wedi... Mae'n twyllo ni. Mae wedi dwyn wrthyn ni. Mae e'n ddyn drwg. Dyw Iesu Grist ddim yn anghytuno gyda nhw. Dydy Iesu Grist ddim yn gwadu y ffaith yna. Nawr mae'n bwysig bod ni'n deall hyn. Dydy Iesu Grist ddim yn amddiffyn Zacchaeus. Dydy Iesu Grist ddim yn dweud wrth y bobl, wel, hold on nawr, bobl, pidwch chi gael yn bechadur, eich chi wedi cam ddeall eich chi ddim yn nabod e fel wy'n nabod e. Dydy Iesu Grist ddim yn dweud, wel, mae potensial ynddo fe,
I chi ddim wedi gweld yr ochr yna eto, mae rhaid i ni roi siawns iddo fe, mwyn i'r daioni hyn dod mas, i ni gyd gael gweld, na dim o gwbl. Dydy Iesu Grist ddim yn neud dim o'r fath beth, just fel gyda'r wraig yna. Dydy e ddim yn amddiffyn bobl, mae'n cytuno gyda'i barn nhw, ac yn mynd ymhellach trwy ddweud mae'n golledig. Ond dyma pam des i i'r byd. Oherwydd y colledig. Dwi'n cytuno gyda chi. Mae'n bechadur. A mae'n golledig. Ond dyna pam des i'r byd ar gyfer rai sydd ar goll. Mae hwn yn atgoffa ni o 2 bennod neu 3 bennod yn hyn, dyna di e. Pennod 15. Gael ddarllen dechreuad 15 i chi o Efengyl Lig. Yr oedd yr holl gasgl y trethi a'r pechaduriaid, dyma ni to, yn nesau ar 2 wrando arno. Ond yr oedd y Pharisiaid y ysgrifenyddion yn grwgnach ymhlith ei gilydd gan dweud, y mae hwn yn croesawu pechaduriaid ac yn cydfwyta gyda hwy. Nawr beth oedd ymateb Iesu Grist? Oedd Iesu Grist wedi dweud wrthyn nhw, wel na, clywch, dyw'r bobl yn ddim o'r wael ag ni. Ych chi'n cam ddeall nhw? No, mae Iesu Grist yn ymlaen 3 gwaith. Trwy'r bennod. Mae'n rhoi 3 dameg enwog iawn. A beth yw'r cysylltiad rhwng y 3 dameg yna? Mae yna rhywbeth ar goll. Mae yna ddafad ar goll. Mae yna ddarn arian ar goll. Mae yna fab sydd yn mynd ar goll. A beth yw'r pwynt? Y pwynt yw hyn. Dyma pam wedi dod i'r byd. Oherwydd mae yna rai ar goll. A maen nhw fwy ar goll nag i chi meddwl maen nhw ar goll. Ond dyna pam des i i'r byd. Dyw fy neges i ddim ar gyfer y rai da. Nid ar gyfer y crefyddol. Mae wedi dod ar gyfer rai sydd ar goll. Be mae hynny'n golygu? Rhaid ni ofyn y cwestiwn os e. Beth mae'n golygu trwy ddweud bod e wedi dod ar gyfer bobl sydd ar goll? Gael ddarllen hwn i chi. Saesneg, awdur gen i yn y tŷ. The word lost, the word has about it. The solemn, ominous sound of darkness and chaos. Lost. A mae'n mynd ymlaen. Rydywch ar hyn, mae'n rhaid chi gwrando'n astudd, rhaid, dyma beth mwy rwydd i ddeall ar y tro cyntaf, ond triwch gadw lan gyda fi, gyda dyfyniad hyn. The light and health of life, which are religion, have departed with the departure from him, who is the one source of both. The lost sinner is swung out of the orbit appointed for him by the central position of God, deprived of all attractions of fellowship and trust and obedience and blessedness that were his birthright ever since God in infinite grace constructed the circle of religion around himself. Wel, y darlun sydd gydag e, oedd yn sôn am orbit. Yn cofio'ch gwyddoniaeth, mae planet yn mynd o amgylch seren. A ni'n galw hwnna'n orbit. Mae'r haul yn tynnu y planet. Mae'r planet yn symud, ac mae'r planet oherwydd y grym, ac oherwydd mae'n symud yn mynd o amgylch yr haul. A'r haul yna sydd yn rhoi bywyd i'r planet. I ni'n mynd o amgylch yr haul heddiw. Dyna ein orbit ni. Ond meddwl yr awdur yma, ni wedi mynd mas o'r orbit. Ni wedi gwyro fel petai. Ni wedi mynd ar goll o'r haul yna. O Dduw sydd yn rhoi yr holl wres
a'r holl rendith sydd ei angen arno ni. Ni wedi gwyro. Fel petai, mae'r grym wedi mynd, dorri, ac i ni ddim mynd i ffwrdd, fel rhyw comet a'r goll yn crwydro yn y bydysawd unig. Dyna ni, medd yr awdur, i ni a'r goll. Beth mae'r geiriadur yn dweud am lost, no longer held or possessed, parted with. Chi wedi colli rhywbeth, mae wedi mynd, you've parted with it. Chi wedi golli. Ni wedi crwydro, ni wedi ymadael, ni wedi mynd i ffwrdd o'r un sydd yn rhoi golau i ni, yr un sydd yn rhoi iechyd. Ni wedi ein hamddifadu o bob cymundeb a chyfeillgarwch, a pherthynas ac ymddiriedaeth ac i fuddod a bendith. A ni wedi mynd yn ffordd yn hyn. Ni ar goll. Dyma beth mae Iesu Grist yn dweud am Zacchaeus. Mae ar goll yn y byd yma. A dyna mae'n dweud amdano ni hefyd. Y bore yma. Os ni ddim yn nabod Iesu Grist. Ni ar goll. Ac yn mynd fwy ar goll. Ond yn ail, yn adnodd ein testyn, ceisio syc, beth yw neges y Beibl? Ni ar goll yn y byd, ond fe ddaeth Iesu Grist i'r byd, i geisio rai sydd ar goll. Neges y Beibl y bore yma yw fod Iesu Grist yn ceisio. Mae yn ceisio. Rai bobl yn dweud, ni'n ceisio Duw. Ni'n ceisio cael rhywbeth. Ni'n ceisio bod yn ysbrydol. Wel, da iawn. Dwi ddim, ond fe. Rai bobl yn dweud, dwi ddim yn ceisio. Dwi ddim yn ceisio dim byd. Wel, dyna fe, maen nhw'n dweud y gwir. Ond neges y Beibl yw hyn. Dim ots am hynny. Y peth pwysig yw mae Iesu Grist yn ceisio. Dyma'n hyfengyl ni. Dyma cysur i ni bawb eglwys y bore yma. Mae Iesu Grist yn ceisio. Mae e'n ceisio resolfen heddi. Mae e'n ceisio yng Nghymru heddi. Mae e fel ffarmwr sydd yn gadael 99 dafod ac yn mynd i mewn i'r anialwch mwyn ffeindio, mwyn chwilio am un dafod sydd wedi crwydro. Mae e fel braid, mae Iesu Grist fel braid sydd wedi colli darn arian. A beth mae hi'n gwneud? Mae hi'n cynnau cannwyll ac mae hi'n dechrau ysbryd. Ysgubor ti, mae'n chwilio yn ddyfal, meddai'r arglwydd yn y ddamau, nes bod hi'n ffeindio. Mae Iesu Grist, fel y tân, sydd yn edrych o bore mae'n codi, ac mae'n mynd mas, ac mae'n edrych i weld. Ydy fy mab yn dychwelyd? Fel na mae Iesu Grist. Fe glwson ni wythnos diwetha am hyn, do fe? Mae e'n mynd i Sychar. Mae'n mynd i Samaria. Pam mae e'n mynd i Samaria? Mae'n chwilio am rhywun. Fyna. Ac mae fan hyn gyda Zacchaeus. Pwy sydd yn cymryd y camau? Wel, Iesu Grist. Iesu Grist sydd yn dod ac yn edrych. Dwi'n gwybod fe ath Zacchaeus i'r goeden
Ond Iesu Grist a drychodd arno fe a dweud, achos, dere lawr nawr. Mae'n rhaid i fi, aros yn y dyn. Mae'n chwilio amdano fe, mae'n ceisio fe. Yn unig, bore yma. Ydy Iesu Grist yn ein ceisio ni? Ydy. Mae'n ein ceisio ni. Sut i chi gofyn? Sut mae Iesu Grist yn ceisio? Ydy yn mynd i ddod ata i heddi? Ydy yn mynd i ddod ata i heddi os fi'n ringo ben rhyw goeden? No. Ydy yn mynd i ddod i'n hartre i heddi? No. Ydy yn mynd i weld y heddi? Na, dych chi ddim. Ydy yn mynd i glywed rhyw lais clywadwy? Ystod yna'n gair. Audible. Ydy yn mynd i glywed rhyw lais o'r nefoedd? Na, dych chi ddim. Ond beth chi'n mynd i glywed, yw chi'n mynd i glywed hyn. A chi'n mynd i glywed trwy hyn. Iesu Grist yn eich ceisio chi ac yn galw arna chi a fi i ddod ag olchi'n baiau i gyd yn afon Calfari. Fe chi yn clywed nawr yw Iesu'n eich wahodd chi i gymryd gyda'i saint. Ffydd, gobaith, cariad pyr a her a phob rhyw nefol fraint. Mae'n dod trwy pregethu, trwy gair yma. Mae'n eich ceisio chi. Mae'n eich gwahodd chi. Bob un i ddod. Drydydd ac yn olaf. Cadw. Neu fel mae yn y fersiwn hyn. Achub. To seek and to save. A dyma'r gair pwysicaf mewn gwirionedd yn yr adnod. Achub. Neu cadw. Dyma'r gair allweddol. Os mae crynodeb, felly roi hyd yn oed crynodeb, mwy cryno i chi. Chi moyn hyd yn oed llai na 11 gair crynodeb o'r Efengil. Wel, dyma fe. Mae Iesu Grist yn achub. Mae Iesu Grist yn achub. Jesus saves. Gen i badge pan fi'n ysgol. Rhaid ni'r hwyl amdano fe. Cofio athro yn neud hwyl amdano un tro. Achos oedd y badge yma gen i. Oedd y badge yn iawn. O'n i ddim ble mae'r athro. Jesus saves. Mae Iesu Grist yn achub. Mae'n achub hyd yr eithaf gan y pechaduriau mwyaf. Mae'r gair groi yn air cryf, llawn. Mae'n anodd cyfieithu y gael yr holl ystyr. Gallech chi ddefnyddio sawl gair. Dyna pam mae achub yn un fersiwn a chadw yn yr un arall. Pan oedd y disgyblion yn y cwch, yn y storm, a Iesu Grist yn cysgu, maen nhw'n dod ato fe ac yn ei ddeffro fe. A dyna beth welson nhw, achub ni. Achub ni, yr un gair, yn hyn sydd cadw. A pan mae Iesu Grist yn iachau pobl, a mae'n dweud wrthyn nhw, dos mewn heddwch, dy ffydd a iachawdd yn ni'n dweud yn Gymraeg, yr un gair. Yn yr hen fersiwn, thy faith has made thee whole. Gair yna, yr un gair. Mae wedi dy achub, wedi dy gadw di, wedi dy iachau di. Popeth yn dod mewn i'r gair groi. Dyw Iesu Grist ddim jyst yn ceisio pobl. Ac ni ffindo nhw. Pa werth sydd i hynny mewn gwirionedd yn gyfer. Os mae jyst yn gadael ni fan. Dyw bugail ddim jyst yn dod at y ddafad ac yn llawenhau, o, wedi ffindo'r ddafad, reit, da iawn, codi'r ddafad mas o'r pydew, reit, bant y ti, trio top na, mae'n codi'r ddafad,
Ac mae'n rhoi'r ddafad ar ei sgwyddau ac yn mynd ar ddafad yn ôl i'r braidd, yn ôl i'r gorlan, lle mae'n saff. Mae'n achub, mae'n cadw y ddafad. Dyw rai ddim jyst yn ffeindio y darn arian o dan y mat, o dan y gath, ac yn dweud, na fe wedi ffeindio'r darn arian, a wedyn rhoi yn ôl dan y mat. Dyw hi ddim yn gwneud hynny ni. Dwi ddim jyst yn ffeindio, mae hi'n mynd ar darn arian ac yn rhoi nôl gyda'r darniau eraill yn y cadwmigau yn saff. A dydy'r tad, pan mae'r mab y fradlon yn ddychwelyd, ddim jyst yn llawenhau, fi'n falch di saff, y mab, rhaid dysgu fynd o, och ydi. Na, mae'n dweud wrth y mab. Dy'r yma, mae'n cyfleidio'r mab, mae'n gwisgo'r mab, a mae'n gwneud e fel mab eto. Mae'n cymryd e mewn i'r tŷ. Mae'n lladd y llo pasgu. Mae'n ei gadw e. Mae'n ei achub e. Nid jyst ceisio mae Iesu Grist, ond cadw. Mae'n achub. Dyna beth yw e. Dyna beth yw Iesu Grist yn fwy na dim. Plis cofiwch hynny. Dyna ei enw e. Dyna oedd yr angel wedi dweud wrth i'r rieni. Tia elwi ei enw e Iesu pam. O ble gyda fi a war eraill. He shall save his people from their sins. Dyna yw e. Dyna'r enw sydd am yna. O'i na dim, waredwr. Wy'n mynd i'ch achub chi. Na mae'n bwynt pwysig fan hyn chi'n gweld ffrindiau. Oherwydd mae'r byd yn hoffi Iesu sydd yn chwilio ac sydd yn derbyn pechaduriaid. I ni'n clywed yn aml, mae Iesu Grist yn derbyn pob math o berson. Ydy wir, diolch am hynny. Does dim ots beth yw eich rhywioldeb, mae Iesu Grist yn eich derbyn. Does dim ots beth yw eich rhywedd, does dim ots beth yw eich lliw, ac yn y blaen, ac yn ei gytuno, gant y gant. Does dim ots. Mae Iesu Grist yn chwilio pob math o berson, ac yn ei cael nhw. O, mae'n ei achub nhw. Mae'n ei achub nhw, o'i colledigrwydd nhw. Dwi ddim yn ei gadw nhw na. Dwi ddim yn ei gadw nhw na yn ei bydreddi. Dwi ddim yn ei ddweud, wel, na fe, da iawn, wedi ffeindio chi nawr. Na. Mae'n ei achub nhw. Dwi ddim moyn i Zacchais aros fel mae e. Dwi ddim yn ei adael i Zacchais i gyrrio mlaen i ddwyn ac i dwyllo'r bobl. Na. Mae wedi dod mwyn i achub e. Mae wedi dod mwyn i wneud yn debyg i fe ei hun. Mae wedi dod mwyn dod i yn ôl yn yr orbit yna o amgylch yr haul. A dyna ddigwyddodd gyda Zacchais. A dyma'r prawf, ffrindiau. Beth yw'r prawf bod rhywun wedi cael ei achub? Maen nhw'n newid. Maen nhw'n newid. A dyna ddigwyddodd gyda Zacchais. Roedd e wedi newid o'r bore erbyn y nos. Nid yr un dyn oedd e. Gwrandewch ar beth mae e'n dweud. Ond safodd Zacchais yn ôl ac meddai wrth yr arglwydd. Dyma hanner fy eiddosar yn roedd i'r tlodion. Beth sydd wedi gwneud fe? Mae rhoi hanner i eiddo i'r tlodion. Os mynnais arian ar gam gan neb, ei talaf yn ôl beder gwaith. Dyma'r prawf. Mae Iesu Grist wedi achub e. Mae'n nôl mewn perthynas â Duw. Sut ni'n gwybod? Mae wedi newid. Mae galon e wedi newid. O'r fath newid, rhyfeddol, a wnaed yn o fi. Daeth Iesu i'n calon i fyw. Byddai tiwdor yma, byddai ar ei drad, no? Achos mae'n hoffi dyfynnu hyn yn diwedd. Torodd gwawr ar fe naid. A tebwyd fy ngri. Daeth Iesu yn calon i fyw. Gallwch chi ddweud hynny y bore yma? Gallai i ddweud hynny y bore yma?
Mae yna newid rhyfeddol wedi cael ei wneud yno ni. Pam? Mae hwnnw Iesu Grist wedi ceisio chi. Ac wedi'ch cael chi, a wedi'ch achub chi. Ac eich chi'n newid. Ple yn ynodd fy nymuniad? Ple dath fy serchiadau da? Ple daeth hiraeth i mewn bethau? Fi mae'n ein cysau o'r bad. Iesu. Pobl ydyw gwaith. Y ras ti sydd wedi'i wneud e. Mae'n achub pobl. Mae'n newid pobl. Ydych chi'n gadael eich bechod? Ydych chi'n gadael y cibau? Neu chi'n mynd nôl at y cibau? Sut i ni yn cael ein hachub? Wel, fel Zacchaeus, ni dderbyn e'n llawen. Dyna fe. Ych chi'n croesawu i mewn. Wy moyn bod yn gadwedig. Wel, croesawch ei mewn, fel braith Zacchaeus. Wedwch wrtho fe, der y mewn ar gwrdd. Der y mewn i mywyd i. Dechreuwch fyw fel Cristion. Fel nath Zacchaeus. Yn y bore, roedd e ddim yn ymddwyn fel Cristion. Erbyn y nos, roedd e'n ymddwyn fel Cristion. Roedd e'n dechrau fyw. Glewch chi'r un peth. Profwch i bawb. Profwch i bawb. Mae Cristion i chi. Trwy y ffordd i chi. A gadewch iddo fe. Gadewch iddo fe dod ar llawenydd yma i chi. Feddai fe groesawodd yn llawen. A'i groesawu yn llawen. Gadewch i a chawdwriaeth ddod i'ch tu chi heddi. Fel ddaeth i Zacchaeus. Beth yw Crynodeb? Neges Iesu Grist i ni heddi. Daeth mab y dyn i geisio ac i gadw neu i achub y colled.